Yisu temeim salem amangba purtem ajak dang metetdaktsür. Oinang ka arogo pelashishia agizüker, asenok külemi longjemer Kibuba Tsüngrem külemba nung shilem agitsü maneni ayongzüker. Lai ka yamai azünger, O Kibuba sangang kin ajaki, nisung ajaki pa ayima sangang, kechiyong asen tsütsü pa temeim yimli bilem tulu lir. Aser Kibuba tamang katetbaji teti tatem maka alir. Nenoki Kibuba sangang. Asenoki ken atenba nung shilem agitsü ni sarasademer. Kibuba Tsüngrem, ne tenüngsang ken atentsü onok ajemalua renemer atetang nai moajang. Aser Kibuba, ne tanela ken, ne temeshi ken, ne o koba lir, iba nung onok ajak taküm temoatsü, tanela nung temoatsü angutsü nai yariang. Aser onoki na ajungkettsütsü, na külemtsü, Kibuba nai nisung shia mulungjang renemjang. Yisu tenüng nung sarasademer, na mulungsang. Amen. Ken züngdangba 360, 360. 362, 362. Yisu dang kedi temashitsüla, ya kü kecha idang mepenteka, kü tushi ma ashitsüla, ni ashitsüla, Yisu Khrista indang ni yariter. Tatidang nung ni Yisu akiner, pai den ketore tentongzüktet, kechi sabulu aser kechashi, pai dang kü den lemsatemteter. Ni ashitsüla, ni ashitsüla, ya kü kecha dang mementeka. Ni ashitsüla, ni ashitsüla, Yisu Khrista indang ni yariter. Alimai koda ni mesüzüker, kü mulung menen menadaktsür. Ni Yisu dang shira ayaritsü, alima takok odaktsür. Ni ashitsüla, ni ashitsüla, ya kü kecha dang mementeka. Ni ashitsüla, ni ashitsüla, Yisu Khrista indang ni yariter. 382. 382. Kü sasa anguba kecha maka, taochi agi ni amangyong angu. Ken number 405. 405. Menen agi ni alena ali, tesama arar yimtsü agi. Yisui menen tsüngden salajang, sentsüwangshi nüji ni angu. Tamaren nüji, senmangtsü nüji, joko malentsü menen agi. Sentsüwangshi nüji agütsüsa, tala sür teti pa kü meyong. Ali meim aser tenük merem, tesemba rara nungi nüji. Ama joko-na nungi nüji pa, kü menen ajak nungi nüji. Tamaren nüji, senmangtsü nüji, joko malentsü menen agi. Sentsüwangshi nüji agütsüsa, tala sür teti pa kü meyong. Aser kü temenen nungi nüji, rongsen benbuba nungi nüji. Jakla tamajung aina tok nungi, mejembiter tamaren nüji. Tamaren nüji, senmangtsü nüji, joko malentsü menen agi. Sentsüwangshi nüji agütsüsa, tala sür teti pa kü meyong. Iba tashi dang jenti Tsüngremi ken tenertem ajak moajang. Temeshi amung nü salem. Tekülemer ajak den lemsateper. Tanüba asen Kümtetdakba Yisu Khrista külemtsü asoshi amangba purtem kuinangka iba tekülem ya itogo. Nenok ajak kanga dang pelashishia agizükba mezüngbuba metetdaktsür. Tanü ya asenok asoshi arogo nung kanga dang tongtibang sentong ka lir. Reverend T. R. Iba Imchen, Associate Pastor, asen arogo nung kümtalangka inyaka arur külen, arogo inyakyim nung aliba ama tanü pa süti agiba farewell sentong renema lir. asenok ajaki sarasadema amentsü, aser ano par kibong asoshi asenoki sarasadem yaritsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Tanü yangi asenok den iba sentong nung atentsü asoshi asenok invite asüba ama asenok den atianu tajung kar dena lir. Dimapur Area Ao Baptist Pastors Fellowship nungi representative pastor ana, Pastor Temsü Jamir Ao Yimti, ken nokdaka sayu, please. Okay, thank you very much. Aser Pastor Apok Jamir, Borlingri Ao Baptist Arogo, pa ken nokdaka sayu. Okay, thank you very much. Nena, asenok pastor tem represent sa arogi tentepa asoshi kanga pela agizüker, Tsüngremi ano nena tenzükba maneni moajang. Ano asenok den Longkum Fellowship Dimapur nung ya kar dena lir, nenok külemi menalitsü akok, malitsü akok saka nenok kanga pela agizüker ta asüba ibaji metetdaktsür. Aser ano kinungertem, metemertem koi nangka tanü yangi iba farewell sentep nung atentsü asoshi arogo, kanga pelar Tsüngremi nenok ajak moajang ta asüba ibaji metetdaktsür. Aser ano asen tenzüker Reverend T. Ariba Imchen, kinungtsü jabaso ana, aji Mr. Kintemjen, aser Mr. Lanumongba, par asema, odang ken nokdaka sayu, please. Pela agizükdi. All right, thank you. Asenok ajaki maneni ano parnok asoshi sarasadem nung yaritsü ta südi. Nüngdak kar yamai metetdaktsüdi. 4th March aji yashi, taba Women Ministry ajanga, Women Ministry nung tenzüker anena alirtem asoshi sentong tajung ka agiogo. Yashi parnok tatener ajak agi 121 arua kiaden. Sentong tajung aser kanga dang takok ngua tembangba asoshi Tsüngrem tenüng asanger aser ano tenzüklatem koi nangka tenzüker anena lir, parnok taküm aser kibongtem asoshi asenoki sarasadem nung maneni yaritsü ibaji mepishia metetdaktsür. Asenok kümshia inyaka aruba ama taküm 2023 asoshia kilen saru mapang sürtemi kibong shia dangi saru yonga arutsü. Idaki tera confusion lir amai angashir. Kilen saru ya asenok membership saru masü, aser ki shia saru masü saka kibong shia. Ki ka nung kibong aika litsü akok, ki ka nung kibong asem pezü litsü akok, saka kibongba saruji sar. Anungji ki ka nung sa saka sa kibong asem pezü lira bangla asem pezü atemaji agütsütsü ta asütsü, kibong koi lir ibaji meteter. Anungji taoba mapang asenok aji membership sarua liasü saka item ajakji toktsür külen, tang yabo asenok taba nung kibong koi lir ta asüba metettsü asoshi dang, kibong shia sen 100 saru yonga arur. Aser taküma kibong shia sen 100ji mapang sürtemi saru yonga arutsü, anungji sarasadema kibong shiai iba nungji shilem tajung agitsü asoshi mepishia metetdaktsür. 9th and 10th March, Music Ministry kenden sentong asenok calendar nung agüja lir, kenden sentong 1. Anungji iba sentong asoshia asenoki sarasadema anati. Aser 11 March ji Sungti Kongro pur asoshi training sentong ka lir. Ya February 25 nung liasü, saka kodama asüba maparen kar ajanga ibai makiteti anena lir. Aser iba kasa sentong calendar nung aliba kasa sentong to 11 March ji agitsü. Anungji Sungti Kongro members tem ajak iba anogojibo azünga yur külen aroki atentsü asoshi ibaji office ajanga mepishia metetdaktsür. Iba sentong asoshi asenoki sarasadema atadi. 12 March anogoji Sunday lir, ibaji asenok calendar nung aliba ama ABAM Mission Sunday sentong asütsü. Aser iba asoshia mapang sürtemi ABAM osang aser envelope lemiyonga arutsü, aser envelope jagi shibai metet ajakbo matatsü akok. Ner kibong dang envelope ji marura bangla, neri ABAM asoshi, ABAM mission asoshi tenla envelope ka nung zülur inoktsüra bangla kanga dang pelatsü ta asüba ibaji metetdaktsür. ABAM mission asoshi shilem agitsü ya asenok asoshi maongka tulu, anungji asenok ajaki kibongtemi idakji shilem agitsü asoshi mepishia metetdaktsür. Calendar nung aliba ama asenok 24 nungi 26 March, ibaji asenok taba revival sentong lir. Aser iba revival sentong asoshi committee kati kanga dang meranga sentong tem ajak aji ayanga inyakdagi. Aser speakers tem aser ano counsellor tem parnok kanga sarasadema aroki shilem agitsü sarasadema ajadagi, idaki asenok ajak atentsü asoshi mepishir, 24 nungi 26 anungji iba anogojibo asenoki azünga yur külen. Iba survival sentong nung atentsü asoshi mepishir. Iba dak sendakba nung, Home Evangelism and Counseling Ministry membertemi kibong shia dangi asenok revival anema osang agüja, sarasadem agüja arutsü, aser ibaji parnok mapa tenzükogo. Aser March 20 nungi 24 tashiji, ainer counsellor tem parnok arutsü, aser parnoki kibong shia dangi kibuksem arutsü merangtsü. Aser parnok yagi asenok kibong ajak mesema aotsübaji tamakoktsü asünungji, takinertemi nenoki shinoki invite aser parnok dang jagi dang aotsü. Anungji counsellor ainer tarurtem, ner kibongi sarasademi arudaktsüna lirabangla, nenoki sanüker, mesüra bangla home evangelist, parnok nem osang agütsütsü asoshi mepishir, first come first, ibaji dang aotsü, anungji nenoki tekradiba nung, iba sarasadema kina lirabangla, nenoki pastor, mesüra bangla home evangelist parnok nem osang agütsütsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsü. Aser iba revival sentong ya, 24 aonung nungi tenzüktsü, aser 25, 26ji anepdang aonung sentep alitsü. Sentep ajak agi pungu asütsü, anungji asenok ajaki iba nungjibo arua atentsü, sarasadema atatsü ibaji mepishia metetdaktsü. Tanü sentep temer külen, asen sanüker, tanener aser par kibong den fellowship agütsü. Anungji iba fellowship nung atentsü asoshi deacon board members tem ajak, aser staff family, aser kinunger nungi aser invitees, aji ano tapa, Dimapur Ao Baptist Pastors Fellowship nungi, aser Longko Fellowship Dimapur nungi, aser invitees koi nunga lir, nenok ajak ata litsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsü. Tanü asenoki teti inyakba ama March ita nung birthday amungertem asoshi sarasadem agütsüba anogo lir, anungji iba sentong agitsü asoshi sanüker Mister Imdatsüng pa nem mapang agütsür. Praise the Lord, hallelujah ta Tsüngrem nem tenüngsang agüja nokdaker. Iba ita, March ita nung shirnoksa aso, parnok ajak, nenok ajak ken yimli bilema na kechi nung mena lir nokdaktsü asoshi ni mepishir. March ita nung asortem ajak yimli bilema ka nokdakang. Kanga dang longsoa nokdakogo. Yangi nokdaka lirtem aser ano shirnoki aji noksa ajanga, TV ajanga reprangdagi parnok asoshia sarasademtsütsü. Asenok ajemalua nokdaka lidang ni Tsüngrem o ka azüngtsü aser sarasademji agitsü ta südi. Ni Tsüngrem o yamai azünger. Shiri Kibuba tsübur, parnok meketa, pa tenyartem alir, aser parnok kümzüker. O Kibubaji junger ta menakdangang, aser metetang. Shibai pa dak jenoker pa tepenatsü. Ajiang, na anema aina doka alirtem, parnok aktsü, aser süngmang süta alitsü. Ne den shibai tokteper parnok kecha makatsü aser samatsü. Tenüngsang 34, Isaiah 41, Tsüngrem o jagi moajang. Tsüngremi ne taküm, kü taküm, iba mapang tashi arishi toktsüba asoshi tenüngsang agütsütsü. Ano, asenoki Tsüngrem dang, Tsüngrem nai dang kü taküm arishi toktsürbo, ni na asoshi alitsü ta tenangzüktaba yangluba anogo ka südi. Aser taruba kümjia kasa iba ita ya asenok ajaki ajurutsü, Tsüngrem dang tamang timla tulu yur. Yangi koi naka ajamala nokdaka lir, koi nakati TV nung reprangdagi parnok asoshia sarasademtsü. Asenok den sarasademdi. Hallelujah, tulusang tesüngmangtsü tianglur Tsüngrem. Ne meyong, ne chirtemi, ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Nai yangluba tebur tajung iba lima nung onok lidaktsüba ya koda tesüngmangtsü ka lir. Ainaka tanü ama iba anogo ya ajurunü süta iba lima nungi tembangogo. Par shilem kecha makai kümogo. Saka Kibuba Tsüngrem, yangi na chirem atianutem koi naka ajemalua yangi noktaka lir. Aser koi naka te TV ajanga noksa ajanga reprangdaki, Kibuba Tsüngrem, nai onokbo ya tashi arishia taküm tajung toktsüba asoshi kanga dang pelar, na nem tenüngsang agütsür. O Tsüngrem, nai mulungrabang, tanü anogo ya, iba March ita nung asortem asoshi tenangzüktepba yangluba anogo ka südakjang. Tsüngrem, nai dang kü taküm ozü kibong taküm tajung toktsürbo ni na asoshi alitsü ta nangzükba anogo ka südakjang ta Kibuba onoki na dang mepishir. Aser onoki na dang sarasademer. Kibuba Tsüngrem, na chirtemi nai nangzüka yutsüba inyaktsü iba lima nung toktsü nung, nai maneni dang ne chirtem, ne jala jabasotem den na tatem adang liang. Arishi anogo tajung moajang, ne o nung nangzükba ama, jangratema, iba lima nung amongtema, aser tarak maketi alitsü nai yariang. Iba March ita nung asortem kar danga, tanü yangi noktaka melirabang, aser kar danga Kibuba Tsüngrem yangi sarasadem nung tena melirabang, parnok asoshi onoki sarasademtsür. Tsüngrem, parnok timtem aliba pur rongnung na tatem madang liang, aser nai taneptsü agüjang. Kibuba Tsüngrem, iba ita tebur tajung mapang ka nung nai ne chirtem iba lima yokba asoshi kanga dang pelar, ne nüng asanger. Kibuba, taküm lipiyong, ne nüng teshia, ne nüng amer alitsü parnok dak tanela lenmang nai peria dang sayuang. Alima nung onok asoshi tebang katsü, aser alima tepu atsü, alima nung tesüngmangtsü, Kibuba Tsüngrem onok anisatsüsa timtem jenti dang lir, item jagi kecha ya metongidang, Kibuba Tsüngrem parnok taküm, onok taküm liyonga aotsü nai yariang. Kibuba arishi meshija, ano taruba kümja onoki nükla nung yur, na dang taochi tiari meshia. Yangi na chirtem ajak nü kapu nung bendanga mokja, Nazareth nunger Yisu tenüng nung sarasademer. Oba Tsüngrem item ajak nung nai koma mulung yamaji dang sang. Amen. Amen. Zümemishir. Thank you. Temang tenangzükba. Anüng aser ali yanglusang, takoksang Tebu Tsüngrem dak ni amanger. Aser pa ajaso chir asen Kibuba Yisu Khrista, shiba Tanela Temeshi agi mashisa kümtsü, tasüngtet ayir Mary aso, Pontia Pilat kübok timtem, kangki nung meta, asü aser arem. Pa asüyimi alu, tasemnü pa tasü nungi shia aru. Pa kotaki atu, aser Tsüngrem Tebu takoksang tajichi nung mena lir. Yang nungjagi pai akümlir, aser tasür o bendangi arutsü. Ni Tanela Temeshi arogo dak amanger, temeshipur longjemba, temenen tatokba, temang tanaben shia aruba aser tatem makaba taküm dak ni amanger. Yisui ashir, kü pelaba süngdaktsütsü asoshi nenok putepa liang, kasa temeim agütsüla taküm telongjem nung liang, aser kati ka den putepang, ambangyim aser amajok asüküm agi kecha tinyak, saka ajemalu shisatsü agi nisung shiai pei dang nungi pei taoba ta züngshiangma. Nenok nisung shiai pei indang mebilemi, pei indang bilemangma. Anungji Khrista Yisu dak koba mulung sentsü liasü, aji nenok daka liangma. Hallelujah. Hallelujah. Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener, Hopta piyong pei pei wadang nung senzür, temeshi amungnü pa külemtsü kanga dang tongtibang ta angateta, pa külemtsü asoshi shinoksa arogo nenok ajak maneni pelashishia agizüker. Tanü anogo ya kanga dang tongtibang anogo ka lir. Temulung kanga dang shiranger, saka ano iba den kasa tepela agi sünga lir. Kechiaser asenok iba arogo nung joko küm aika tenzüker, Reverend T. Ariba Imchen, Associate Pastor, mapa nungi anenba tenüngsang agütsüba tekülem asenoki tanep amunger. Aser iba asoshi Tsüngrem nem maneni tenüngsang agütsür. Anungji asenok ajak iba tekülem ajanga temoatsü kakabo ngur aotsü sarasadema menti ta maneni ayongzüker. Ano idaki tekülem nung, iba tekülem nung ainer, mesüra ainlen jajar kar danga tensema lira, nenoka Dimapur a Baptist Arogo ajanga pela agizüker, na atenba ajanga iba tekülem tali meraketdaktsür, aser iba telongjem ajanga Tsüngrem tali sentsüwangshidaktsütsü sarasadema menti ta maneni ayongzüker. Sentong tarensen zünga mashir saka asenok ajaki kaken kaken ta akiyonga sentongtemji aotsü. Sentong nung aliba ama asenoki külemi dang longjema ken ka atentsü, Cantor Mr. Talimeren, pianist Mr. Moa Lusangi anir külen, telok ajaki shilem agia, Ni ne meyong lir, ken number 298, 298. Ajak külemi noktaker tendi. Ni ne meyong lir, ne o angashir, ne meim indang ashir. Tamang agi ne dang aruner, ni na anasa liner, na anasa arudi kibur ne kangki arudi. Kibuba na anasa ni arudi, ne zü dangi arudi. Yisu ne taoji aina kini na tenzüktsü meshitetjang. Kenela teimla ne dak yua, kü taküm nung na sasang. Na anasa arudi kibur ne kangki arudi. Kibuba na anasa ni arudi, ne zü dangi arudi. Temeim tarok ni mangatettsü iba lima jang tangbo. Tepela tuluji ni madongtsü ne dak mesüngzük tashi. Na anasa arudi kibur ne kangki arudi. Kibuba na anasa ni arudi, ne zü dangi arudi. Amentsü, iba tekülem nung temoatsü meshia sarasademtsü asoshi, Reverend Dr. L. Lima Jamir dang asüngdanger. Sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, 2023 küm, ano 64 tashi nai anir arogo, taba nung züngsem, aser tagi meliaka funeral service aika dang akiyonga arogo. Tanü idaki menaliba, aser ano media balala nung reprangertem arishi anogo toktsü, ya asoshi ne tenüng asanger. mangyimer kibong lir, ani süngzük agüjang. Aruner saka hospital nung lir, kidang lir. Kinunger shiranga adoktsür idaki arua aliba atianuburtema lir. Tasüba osang, osang tamajung mangashitsü. Jangratema Oba na külemer yang nungi aodang tajungba kümer tatsü. Arutsüsa jenjang nung lir saka azü mesen. Mejangraba aser mebilemteba agi maruba atianutema lir. Ne taochi parnok ya agitettsüsa, telok tekülem nung shilem agia, Oba parnok temoatsü ajangzüktsü. Item adianu takümtem rongnunga Kibubai jembiang. Kibuba, mashi masü, mesayu masü, mangashi masü saka angashir meteta senyong pei temeten ayok, meteta dang azü tokshi, meteta rara, meteta dang tashi maki yimten yangraba nung shilem agir, taitsüba tulu bener tetsür tebur tanur den idakia mena lir, kidang lir. Kibuba yashi tashi nung koba yimten yangraba nung tashi mabai nakogo, pei temeten talaka, pei temeten rakzüka kiogo. Kibuba item atakatemji par chinurak telidaktsü. Tsüngremi parnok nem aser onok nem tatok agüjang ni ta, O Kibuba sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, küm 35 ser ita pungububa, tejaklen külem tenzüker, iba arogo nung secretary ka ama, asangur ka ama arur, tanü kinungtsü tajung jabaso, tain kümer Kibuba südi agitsü. Iba osang angashia, külemi tenzüka aruba, amangba pur koinaka, balala nungi arua agi lir. Kibuba, taba nung tenzüka arudang toklang tenzükra taküm Kibuba nai benerogo. Saka külem tenzüker kibong nung tasüba majangshidaktsü. Tanü Kibuba, arogori nem akaba ama sentong tajung agitettsüsa, jenjang kati bener arutsü nung Oba ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Ano telokti iba sentong den, Kibuba, hopta pezü tashi fellowship balala nung onok külemer. Tanü combined service nung mokokmengba ar tsüngamer, tirteperi abangater arua idaki mena lir. Nokdaktsü makok, chira peratsü makok, tetsüngteben tenük telen nung Kibuba tashi dakjang. Tenarong lapokdakjang, Tsüngrem o jembiba angashitsü. Meimrong ajak Tsüngremi azüokdaktsür. Ano kimai yimdong bilemba, kibong tebilemtsü, lokti den bilema idaki alitsü akok. Item ajak Kibuba, ajema lua samadaktsür külen, konda kashi onoki na külemdang ajak tanela nung ajangzüktsü. Tanü sentong lenir anir, shilem balala, tenüng teta kidang, parnok ajanga onok temoatsü tulu agitsü, Tsüngremi ne tanela inaki onok ajak semdangang. Iba mapang ano ajaki alangzüktettsüsa, tanela shisatsü, mulungsentsü, tiptema, renema tadakjang mano ta, iba sentong Yisu ajanger Tebu Tsüngrem nem bendanga agüja, temoatsü meshia sarasademer saka, Oba nai küma mulunger yamaji dang sang. Amen. Sentong number 3, Arogo nungi tepela o, Mr. S. Moatemsü Walling, Deacon, tang shilem agitsü asoshi mapang agütsür. Yangi temeim menden bula, Pastor Reverend T. Ariba Imchen, kinungertem, metemertem, aser temeim arogoburtem, iba sentong tulu, Reverend T. Ariba Imchen mapa nungi anenba sentep sentong nung, arogo tenüng nung tepela o tatsüka shitsü asoshi, kü nem iba maongka agütsü nung, kanga dang pela süta nüktaker. Ni asoshi, iba ya maongka ya onsara tulu lir. Kechiba süra bangla, Reverend T. Ariba Imchen den ni lanua südang nungi pa youth director ka ama inyakdang, ni apa sülena nitaka tanishir ka youth ministry nung inyak. Aser education director ka pa inyakdang, ni yamaji Sunday school nung tesayur ka ama kümai ka inyaka aru, aser tanü iba maongka tulu ngua, iba sabang manung noktaker tepela o ka shitsü asoshi, mapang tajung bener aotsü nung, ni ang tepelaba aser temoatsü tuluba akir amai bilema sarasadema noktaker. Tsüngrem mapa nung tanenba mali, taküm arishi, matem tashi, tenzüka inyaka aotsü, saka arogo inyakyim ka liasü nung, küm 35 ser ita 5 tashi tenzükba wata nung inyaker, tesümangtsü mulungso aser tongmelang mulung sentsü tener, bendanga agüja tenzüka arur külen, tanü iba mapa nungi anener. Reverend T. Ariba Imchen pa kanga tenendak tenzüker ka, tesayur lenir tajung ka aser asenok ajak asoshi, taba nung alirtem ajak asoshi, metemer tajung ka ta züngshia tenzüka yaritepa arogo. Tanü par takümi, par kibongi inyaka aruba, tenzüka aruba tajungtem menungra bilemteter aser ni tatsü agi lemsar. 5 October 1986, asen taba nung arogo secretary ka ama shim. Arogo secretary mapa tenzük, mapa den külemi February 1990 nungi 30 June 1991 tashi Youth Director in charge agia bena aru. June ita 1991 nungi March 1994 pa tazüngi ao. Aser iba züngtemer külen meyipa arur 1995 March ita nung pa kibong aküm Mrs. Omensangla ozü küm Mulung Yimsen nungi, aser tena nem jabaso Mr. Kintemjen Imchen aser Mr. Lanumongba Imchen moaja lir. Kakashiatsü tazüngba nung takok tajung ngur tanü yamaji jabaso ana nüktaka lir. 1st May 1994 nungi 3rd August 1998 tashi taba nung Youth Director ka ama inyak, aser 4th August 1998 nungi 5th June 2010 tashi Christian Education Director inyak. 6th June 2010 nungi tenzüka Associate Pastor mapa nunglutsüba ama benaru, iba den külemi 30th April 2012 tashi Education Director in Charge bena aru. 8 October 2015 nung pa Reverend ka ama ordain asü. Iba dak alaka fellowship tem nung pastor maliba mapang nung pai yamaji in charge ka ama bena arua, asenok ajak yamaji pai sayuteta len ania aruba bilemteter. Taküm kibong talisa kinungtsü aser chirnurtemi nungita, kinungertemi nungita, bendanga agüja, taba nung aliba nütsüng nüburtem, Tsüngrem tsüngdangi arnia aruba nung, kanga dang nendaka meranga inyakba angudang aser bilemtetdang kanga dang menungra bilemer. Na aser ner kibong dang arogoburi tulu tila ajaki ner kibongi tesümangtsü bendanga agüja yaria aruba aser yaritepa arubaji kanga dang pelar ni ta aji shisemer. Iba den külemi Longkhum yimtiba arogo nungi nübu ta kotet tajung ka yoka taba küm 35 tashi tenzüktsüsa, tenzüktettsüsa maongka agütsübaji, ta pai ner arogo aser ner yimer dang kanga dang pelar ni ta asüba sangoktsür. Onoki ner mapa alang, ner mapa yari tepela sayua ta pai agütsütsü kecha mali. Saka tianglur Tsüngremi moshia dang moajang ni ta ozü taba sarasadem. Inyaka arudang, memeteti aser meteta meimchir dang asünung, mepelatsüsa inyaker lira mesüra jembi sena lira, Tsüngrem tenüng nung, iba sabang nung aser iba mapang tajung nung ya tai tokang ni ta mepishir, na aser ner kibongi kechi mapa tajungtem onok dang sayuogo, iba tsüngsü nung, taba nung alir arogoburtem ajaki jajatsü merangtsü. Iba ama kü o atemer, kanga dang pelar, iba den külemi yangi kü o tatembang küma, tepela aser temeim sayua, taba staff nungi, arogo nungi, aji sempet tila ka renemja lir, aser iba den külemi certificate ka renemja lir, anungji Reverend T. Ariba Imchen asen tenzüker yangi ken arutsü mepishir. Kanga dang pelar aser Tsüngremi par kibong taküm teti moajangma. Amen. Yamaji inyaka nenoki tashi maiter dang yaritsü, aser Kibuba Yisui ashiba otem bilemtettsü, kechiyong Kibubai yamai ashir, tagizükba dang nungibo takütsübaji tali temoatsüba lir. Iba tatishitsüji nenok dang ni teti sayua lir. Tang asenoki pei akaba nungi taka tenla aser ter shilem bendenba mapangji agidi, atayangtsü asoshi Reverend Watikichu, Associate Pastor nem tang mapang agütsür. Tenla kar zünga metetdaktsür, kibong tasen akümba tepela tenla, sen merijang semer, Mr. and Mrs. Taliaküm Amri. Ano maneni tenla ka, tepela tenla sen merijang asem, Mrs. Ainla Jamir, Tangam Busti. Tetenlartem Tsüngremi maneni moajang. Sarasademer. Temeshi takoksang kodaker Kibuba Tsüngrem, temoatsütem ajak na nungi, onok taküm arishi nai moatsü, taküm chiyongtsü anogo shia nai onok nem moatsür. Ani süngzüktsü asoshi talidaki Kibubai moatsür, apen asoshi moatsür. Nüngdak balala nung Kibuba nai onok yarir. Item temoatsütem ajak züngdanga, ne nem dang tenüngsang tetushi konang agütsür. Ne temoatsü züngdanga ne chirtemi ochi ter shilem, temoatsü tenla, tepela tenla, wadang balala nung takok anguba, nai moatsüba ajak asadanga, ne chirtemi ne tekülem kidangi tenla benarua tenlatsü Kibuba ama lir. Nai onok teka nung alidang Kibuba Tsüngremi meshitetdakjang. Mulungtepa yari Kibuba Tsüngremi kecha kibong shia nai lapa moajang ni. Maneni ozü taküm mapang shisatsü tenlatsü ne tekülem kidang yarua lir. Ozü tenlatem Kibubai agizüka moajang. Koba rongsen bendener iba yagi ne arogoi ne wadang nung jentir na inyaktettsüsa, Kibubai kü dang sürtem ajak moajang ta Yisu tenüng nung temoatsü temeshitepa meshia sarasademer. Oba nai kü temulung yamaji dang sa. Tenlaba nung shilem agia, teloki ken ka tena lidi, kangki lena niyang, ken züngdangba 187, 187. Kü taküm nung na chubasang, ne sentsüwang shisang, ne aikurang ni mamatsü, kangki lena niyang. Getsemane nung ni atema, ne tekangshi mamatsüsa, ne meim ni mamatsüsa, kangki lena niyang. Kü dang na leper sayuang, ari ajepoko, tenyartem tesang wasübur, na ne ka liasü. Getsemane nung ni atema, ne tekangshi mamatsüsa, ne meim ni mamatsüsa, kangki lena niyang. Jashiaka Mary ama, ne dangi arudi, kü dang leptazüng sayuang, kangki lena niyang. Getsemane nung ni atema, ne tekangshi mamatsüsa, ne meim ni mamatsüsa, kangki lena niyang. Ni na asoshi kü kangki teti apudakjang, tiptem marok lemsatepti, nai dang aben. Getsemane nung ni atema, tajangshi mamatsüsa, ne meim ni mamatsüsa, kü kilen aniang. Music is one of God's greatest gift to mankind. Tang asenoki DABA staff ajanga ken tajung ka angashitsü, DABA staff nem tang mapang agütsür. DABA staff ken bushiba rongnung, ajak dang kanga dang saka bushiba kenji ya liasü, ken tasak ta ashir masü saka kechiba tasak ta asünung, office nung teti menaliba kaji, staff rongnung kaji, Reverend T. Ariba Imchen ya ka lir. Pa dang nungi meima bushitsüji kanga dang tasak. Saka DABA staff-i kanga dang chunga dang meima dang pa maru dang ladangli bushili, ladangli bushili ta. Iba kenji bushiogo, ken tener taküm tali moajang, ken mejemer Mister Talimeren. Pa taküma tali moajang, iba ken ajanga asen sanüker aser par kibong tali moajang ta onok sarasadem. Tang asenoki sentong number 6, Tepela O Reverend T. Ariba Imchen, asen sanüker nem tang mapang agütsür. Khrista nung temeim mendembula, tanü asen sanükri anir külen, DABA purtem koika lir aser talang nung ya, ana nung ya arua, shirnoksa tanga nung ya arua lir, ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener, talisa Dimapur Ao Baptist Pastor telongjem nungi Mister Temsü aser Mister Apok arua angudang kanga dang pelar tenüngsang agütsür. Iba mapang tajung alangzüktettsüsa Tsüngremi asen arogo moatsü nung kü dak malangba temoatsü aser kü dak malangba teyari temeim temoatsü lemsatepba kanga dang pelar ni ta ashitsüba dang nokdaker. Tsüngrem tenüngsanga ni aser ozü kibong, ni kecha tajungi ka mali, saka sa kü temeim kinungtsü aser jabaso anati, tashi anga kanga dang nunguta yariogo, kinunger atianutemi kanga dang nunguta yariogo, aser kecha aji ta meliaka küm 35 ser, ita 5 ser, anogo tanüba ya March 5 aor asünung anogo 5 nü tashi, Tsüngremi iba DABA maongka temoatsü, iba DABA tangu nung kü taküm ozü kibong lia arogo, kanga dang pelar. Tulu tila wadang ajak nung nenok teyari meteni ni aser ozü kibong maliasü, aser talisa 2015 nung shirangba, iba shirangbaji azü agitsüsa adok, azü agütsürji aika liasü, iba nungjagi 23 nungi agiteta agiba, aji tanga mamar aser iba nisung 23 ya agütsüba azü ajanga tanü ya arishia anema nokdaka asenok den lemsateper. Iba DABA nung tanubusang ama tenzüka aru, tanü tambusang ama tembanga arudang, pumang ka ama aji asangsang nung lemsateper. Nisung pai ka ya menteper külen, iba free will sentong nung atentsüsa moatsüba ya koda temoatsü koda jangratemtsü ya kecha masü saka tsübur tamang sarasadem ajanga ta ni kuli agütsür aser iba tamang jenjang nung asenok tatembangba noktaker asünungji asenok ajak mixed feeling lir aser iba temoatsütemji züngdanga lemsateper. Talisa tenüngsang agütsütsü aika dang lir, kecha kibong taküm shiai saka odang telokji Sangwa Luimer Olai kanga dang junga ken yangluja teloktsüba bilemteter February ita aser ano DABA Merali Fellowship sangertemi ministry ajaki kü dak malangba temoatsü teyaritep aser teloktsüba, aji DABA staff-i teloktsüba ama yasong tashi kiyong kati ken tajung yanglua tenoktsüba bilemteter. Aser iba temoatsü ya, odang torchlight ka ama, ni aser ozü kibong asoshi, nenok teyaritep, amalitepba, aria bilemba, meima bilemba, ajak asoshi kanga dang pelar ni ta, tenüngsang den tetushi tulu agütsür. Temoatsü nung, takokba nung, ministry ajaki yaritepogo, talisa tanü aji Insem Fellowship sangar aser Electrical Prayer Cell sangar mentepa lir, choir, parnok tashi agi tatembangba ken tenoktsütsübaji ni jangraba iba temoatsüja ta shisadanga Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Mezüng Samuel 12 ji dang azünger, aser iba küm 35, ita pungu ser anogo pungu nü tashi inyaka arudang, mokokmin timtem tushi aser jembishi nü inyaksangshi liba liru ajanga nenok temulung mepenladaktsü, metsüdakja lirabang yimli bilema tatok nangzüka dang, Kibuba Yisu tenüng nung aji mepishir, kechiyong süra küm pai kaji tenzüka arudang aika mepenladaktsü alitsü, aika temulung mesü tenzüker alitsü, saka iba anogo, tatembang nü anogo, aser ano asenok tatembang farewell akira sünungji iba jenjang nung tatok nangzüker. Mezüng Samuel tapu 12. Ajiang, nenoki kü dang asüngdangba ajak ni nenok dang angaogo. Aser nenok madak chuba ka yutsüogo. Aser iba chuba ka yutsübaji kü melener Mister Yimnatushi Longkumer, pa lir, kü den kechi koma tenzüktepa yaritepa aru, yamaji meranga dang nungetepa tenzüktepa Tsüngremer wadang nungloktsüba ama temulung sadang inyaktsü, inyakdaktsütettsüsa tamang sarasadem maneni lidaktsüner. Aser nenok tarutsü nung pai nenok anitsü. Joko ni tambur aser kübu pua lir. Samuel ya shiba, aser kü jabasotem nenok den lir. Kü asangwa nungi tanü tashi nenok anishia arogo. Yangi ni lir, ni anema Kibuba madak aser pai mezüja shimtetba madak kuli agüjang, shir nashi ni agi, mesüra shir katu ni agi, ni shiba kanga mesüra ashioktsü, kangshi mesüra ashioktsü, kü tenük shibangtsüsa ni shiba nungi sübokrem agi. Ni yamaji inyaka lira, ni nenok nem shia agütsüdi. Ya Tsüngremer temoatsü tulu putir Samueli nüburtem den lemsatepba lir, aser takokba nung iba ken ya tenania anener. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I'm tired, I'm weak, I'm worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me home. When my way grows drear, precious Lord, linger near. When my life is almost gone. Hear my cry, hear my call, hold my hand, lest I fall. Take my hand, precious Lord, lead me home. Goodbye. Tang asenok dangi Yongküm aser Electrical Prayer Cell choir ajanga temeja ken ka atentsü asoshi mapang agütsür. Pa kiburi pa dang ashi, Lalia tajung aser temulung lemtetba kilir, oset ishika madak ne dak temulung lemtetba liasü, ni na oset aika madak yutsüdi. Na ne kibur tepela taki yang. Mati 25:21. Tang asenok dangi Tsüngrem osang bener arutsü, asen sanüker Reverend I. Wati nem tang mapang agütsür. Tsüngrem o ka jembitsü maongka angu nungji kanga dang Tsüngrem tenüngsanga pelashishia noktaker. Asenok senep tenzüker joko mapang talangka mendagi. Saka tekülem nung Tsüngrem oji kanga dang tongtibang asü nungji, ano asenoki arema Tsüngrem o dangi meyipdang arema amentsü asoshi ibaji mepishia metetdaktsür. Asen sanüker Reverend T. Arimba Yimchen, tang jembi aruba ama taba nung tenzükba mapa balala nung, küm 35 ser, ita 5 ser anogo 5 tanü agi tenzüka aji arogo. Küm 35 ser ita 5 tashi arogo ka nung tenzükbaji atamata masü. Nisung kati service tajungtiba agütsütsüba mapangbo ajak pai asen arogo, Dimapur Ao Baptist Arogo nem agütsü. Rongsen agi alitsü makokba Tsüngremi agütsüba sempet taküm ajunga bendanga agüja, asen arogo nung tenzükbaji kanga dang tsüratema, kanga dang Tsüngrem tenüngsanga pelashishia bilemer. Külem tenzüker ka ama lia arudang, pa dak tenükshitsü aika dang keta lir asü nungji, pa nungi tangazükba tajung aika dang angazüka arogo. Tanü yabo odang pa indang dang jembia dang linütsüka, jembiaka jembi maja masü. Saka temulung agi marem nungji ni ojang ka na, yangi arogo nungertemi lemsatepogo tapensa, saka nia ojang ka na iba denji metenloka kar shisemner. Tsüngremer tajaba nung, jangja jangja dang akanga süter tenzükba Tsüngremlar ka pa liasü ta asübaji ngua arogo. Pa jaklaji reprangdangra bangla, asenok fellowship aika nung lia arur asü nungji asenok aikati shitettsü. Kanga dang tongmelang. Tsüngrem tenzüker ka dang agütsüba jakla pusa ama tongmelang taküm ka pa liasü. Aser indang indanger, pai kechi angatet, aser pai kechi ratet iba nungji, indang indanga dang, tasüita dang, jembishinüba, tasüita dang inyakba taküm ka pa liasü. Aser ano pa dak jangratemtsü ka angubaji kanga dang friendly, ajak den metemer tajung sütetba taküm ka. Pa lia aruba kiyong nung tur bangdara bangla, pai memeteter, aser pa memeteter shinga mali. Kanga dang ajak den tembar tajung sütetba, aser ajak dak alakra ano ni kanga dang jangratema, tsüratema bilembaji, kanga dang temulung lemtettsüba tembar ka pa liasü. Tembar sa saka sa, temulung ajunga rakpoka shitettsüba tembar kar lir. Aser Reverend T. Ariba Yimchen, paji kanga dang temulung lemtettsüba tembar ka pa liasü ta asübaji ngua arogo. Aser mapang kanga dang takütsütet. Tang asenok mendeni ashiba ama, office hour mapang ajak nung pa teti dang liasü. Anungji onoki pa dang meima ken bushitsü kanga dang tasak liasü ta shiogo. Kanga dang arogo asoshi, nüburtem asoshi aser Tsüngrem tenzükba wadang asoshi, mapang takütsütet. Koba mapang nung alitsüla idakji pa lia tenzükba taküm ka pa lia arogo. Aser tenzüktsü jangrabangra, jangratema tenzükba, pa dak kechi sempet lir, pa koba tashi lir, iba yariji pai jangratema dang Tsüngrem tenzükba tenzüker ka pa iba tanelaji pa dak liasü. Aser itemji bener arogo nung inyaka arudang, pa tenzükba ajanga arogo nem Tsüngremer sentong tajung aika dang takok bener arutsüogo. Aser item ajak asoshi, asen sanüker, ne den külemi tenzükertem ajak, aser asen Dimapur Ao Baptist Arogo tenüng nung, sanüker Reverend Ariba Yimchen, ne dang kanga dang pelaba lepshia ibaji metetdaktsür. Iba sülen arogo inyaki maika nung na meteni aotsübaji office nungi kanga dang onokia sensena bilemer. Na tanü mapa nungi anenakasa arogo asoshi ano lenmang aika nung asenok teka amteper inyaka aotsü kanga dang aji sarasadema yongya atar. Full time staff families temia ner family kanga dang miss asütsü. Saka asenok temeim kodanga mesamadaktsü alitsü asoshi asenok ajaki sarasadema iba nungji effort agütsüdi ta asüba iba jaka mepishir. Tsüngremi sanüker kibong ano maneni ajungketa Tsüngremer wadang balaka asoshi moajangma. Tsüngrem o dangi asenoki meyiptsü. Tanep koma sentong aniri lai ka züngogo, iba lai nungji ajemdaker külen, ni asenok amangba purtem ajak asoshi Tsüngrem o nungi sarasadema tanela lesson kar bener aruner. Asenok tamanger shiba südir sang, tang lai nung azüngba ama, lanlia tajung aser temulung lemtetba kilir ta, kenü Kibubai asenok dang ashitsüji meyongyaba bo shinga mali ta ni bilemer. Tamanger ka ama lia arur külen, asen anogo tatembang nung Tsüngremi ibaji asenok dang meshitera bangla koda asütsü. Anungji iba olaji meyongyarbo asenok rongnung ya ni shinga mali asütsü amai bilemer. Asenok tamangertem Tsüngremi kümzükbaji kodang jungjunga shisadangdir, Tsüngremi na kümzükba aser Tsüngremi ni kümzükbaji pa dang tenzüktsü asoshi kümzükba lir. Na lima nung lidaktsüba indang aika dang ashitsü akok. Saka kanga dang tongmalang agi shira bangla, Tsüngremi na iba lima nung toktsübaji pa tenzüktsü asoshi kümzüka lir. Aser iba lima nung asenok Tsüngrem chir ka ama lia, pa dang asen tajungtiba agi meranga tenzüka arur külen, tatembang nung Tsüngremi asenok dang lanlia tajung aser temulung lemtetba kilir taji meshitera bangla, aser aji Tsüngrem nungi asenoki mangashira bangla, tamanger ka asoshi tesasatsü tulutibaji ibaji asütsü. Anungji pa dak amangba pur ka ama, aser Tsüngrem dang tenzüktsü asoshi kümzükba pur ka ama, Tsüngrem tenzüka lia arur külen, taküm tatembang nung Tsüngremi asen dang lanlia tajung aser temulung lemtetba kilir ta shitettsüsa, asenoki Tsüngrem tenzüka amangtsüla. Tanaba züngba lai nungji ajemdaker, ni idaki ojang pezü agiteta, tanela lesson kar külemi sarasadema lemsateper. Mezüngbuba ojangji, be saved. Be saved. Tsüngrem tsüngdang, tajung aser temulung lemtetba kilir ka asütsü asoshi, asenok pei kecha taküm nung kümzükba tajangshiba tejangja agütsüla ta ni idaki shiner. Tetezü, tiyanglur Tsüngrem meyong asenok kümdaktsütsüla. Tanaben süa asenok Tsüngremi kümzükra bangla asenok Tsüngrem meyong akümer. Anungji Tsüngremi ne dang lanlia tajung aser temulung lemtetba kilir ta ne dang shitettsüsa, kü dang shitettsüsa, asenok ya Tsüngremi kümzükba takümtemji asütsüla. Aser yamaji asenok Tsüngremi kümzükba takümtem sür külen asenok Tsüngrem meyong asenok kümdaktsütera bangla, Kibubai asenok dang tajung aser temulung lemtetba kilir taji shitettsü. Ephesia tapu 2, tukong 8 nungji yamai shia lir. Kechiyong taochi agi, tamang ajanga nenok kümzükogo, aser aji nenoki pei sasai inyakba agi masü, saka aji Tsüngrem sempet ta shia lir. Khrista dak asen tamang yutetba ajanga, pai Tsüngrem taochi agi asenok kümzükra ta sür. Anungji Khrista dak asen tamang yutetba ajanga, pa taochi nung asenok kümzükdaktsütsü asoshi, asenoki pa dak, pa dangi wor külen, pa den longjema, tanaben asoba taküm ibaji asenoki aji ajangshitsüla. Kechiaser asenoki asen menen nangzüka Tsüngrem dak tamang yutet nungdang Khristai asenok kümzüktettsü akokaji. Aser Khristaji asen tekümzüker sütettsü. Anungji asenok tamanger shia yagi, Khrista asenok dak temulung lemteta, tajung aser temulung lemtetba clear ta asenok dang shitettsü asoshi, pa den longjema, pa nem kümzükdaktsüba, aser pa meyong kümdaktsüba tamanger kakaji asenok sütettsübaji kanga dang tongtibang. Rom tapu 10, tokong 9 aser 10 nungji ano yamai azünger. Kechiaser, nai ne tebang agi Yisuji Khrista ta nangzükra, aser ne temulung nung Tsüngremi pa tasü nungi shia arudaktsü ta amangra, na kümzüktsü. Kechiaser, temeshima akümtsü asoshi, nisungi temulungjang telung nungi amanger, saka tekümtet angutsü asoshi, tebang agi nangzüktsüla. Kodang asenoki, asen tebang agi temenen nangzükdir, aser asen tamang ajanga Tsüngremer taoji agi asenok kodang kümzükdir, idangji asen taküm nung Khristaji kibur kümdaktsür. Joko ne taküm nung, aser kü taküm nung, ne taküm madak aser kü taküm madak Khristaji kibur akümer asünung, Tsüngremi ne dak temulung lemteter. Kodang ne takümji Tsüngrem meyong kümdaktsüdir, kodang asenok takümji Tsüngrem ana sayua, Tsüngrem nem asenoki kodang bendanga agütsütetir, asen taküm madak Tsüngremji kibur aser, aser jokola pa meyong küma tokra asünungji asen taküm dakji pai temulung alemer. Anungji lalia, tajung aser temulung lemtetba clear ta Kibubai asenok dang shitettsü asoshi, asenok kecha shiaji kümzüktsüla. Kecha shia, tanela kümzükba tekümtet ajangshiba ibaji asenoki jangja metettsüla. Taküm nung tekümzükba, tanaben asoba, aser tekümtet akaba ne taküm nunga jangja lir asü masü? Tsüngremi asenok dang lanlia, tajung aser temulung lemtetba kibur ta clear ta jatettsü asoshi, tanaben asoba kümzükbaji asenok taküm nung jangjatsüla. Tanabuba ojangji, faithfulness. Mati tapu 25, tokong 1 nung tang, tokong 21 nung tang azüngba amaji, lanlia tajung aser temulung lemtetba clear a Kibubai asenok dang shitettsüsa, Tsüngrem tsüngdang asenoki temulung lemteta alitsübaji kanga dang tongtibang asütsü. Süra temulung lemtetba clear ta asüba ojang yagi asenok dang kechi jembi? Yisu Khristai yangi tajung aser yangi shia alibaji kodang jungjunga reprangdangdir, pai tajung aser sempet akaba clear, mesüra bangla tajung aser takutet clear, good and talented servant, good and skilled servant ta idaki shia mali. Saka Laishiba nungji jangja jangja dang shia lir Yisu Khrista yangi shibaji, temulung lemtetba, being faithful, iba dakji dang rangloker Yisu Khristai jembiba yangi asenoki angutsü. Süra bangla temulung lemtetba taküm aser tongtibangsa, temulung lemtetba Khristar clearji shiba asütsüji, shiba dang ibaji jatettsü? Asenoki aiben Tsüngremi mulungba mapatem, Laishiba tesayubatem aika inyaktsü meranger. Aser ibaji kanga dang tim. Mati 25, tokong 35 aser 36 nung ni ano yamai azünger. Kechiyong ni ya liasü, aser nenoki kü nem chiyongtsü agütsü, ni tsüra liasü, aser nenoki kü nem jemdaktsü, ni ainersa liasü, aser nenoki ni aniok. Mangsa alidang nenoki kü nem abendaktsü, ni shiranga liasü, aser nenoki ni semdang, ni tepokdak liasü, aser nenoki kü dangi aru. Ano Yakob tapu 1 tokong 27 nung, tebu malirtem aser amitsürtem, parnok timtem tushi nung reprangba aser alima nungi pei sasa tarak meketi ayuba ya, asen Tebu Tsüngrem madang tasüngtet aser temerük yimsü lir. Mapa tajung inyaktsü asoshi Laishiba asenok nem tesayuba aika agütsüba lai nungji angur. Temulung lemtetba kilir ka asütsü asoshi, item temelabatem ajakji asen tashi kecha agidang, mesüra bangla asen sasaidangbo inyaktsü memara yonga kecha masü. Item ajakji asenok nem inyaktsü nungloktsüba. Aser ibaji inyaktsübaji kanga dang tongtibang, ibaji inyakba nung Tsüngremer sentong aika dang ataloktsü. Saka ni kü tashi kecha agi, Ni kü sasa agidang, ibaji inyaktsüjibo memerang yonga kecha masü. Asenok ajak ya, kodang Laishiba nungji reprangdangdir, tajung inyaktsü asoshi Tsüngremi preordained sa lir ta sür. Tajung inyaktsüba nedak aser kü dak inoktsür Tsüngremi yanglua lir. Anungji tajung nedak nungi adoktsüba, kü dak nungi adoktsüba jaji Tsüngremi mulungba. Anungji Tsüngrem den longjemtetra bangla, tajungji odang nedak nungi adokja ta sür. Tsüngrem denji longjemtetra bangla tajungji nedak nungi adoktsü. Anungji ne sasai dang memerang yonga kecha masü. Nai Tsüngrem den dang longjemtetra bangla, nai tajung inyaktsü, ni tajung inyaktettsü. Ephesia tapu 2 tukong 10 nung, kechiaser pa tiyangluba mapaji asenok, aser koba mapa tajung nung asenoki jajatsü Tsüngremi alemli renem, iba mapa tajung asoshi Khrista Yisu nung asenok yangluogo. Asenok ya Tsüngremer tiyangluba mapatem. Anungji, mapa tajung nung jajatsüba asoshi, Tsüngremi asenok ya renema kar ta sür. Tetezü mapa tajung inyaktsübaji Tsüngremi nedak inoktsür naji renemja kar ta sür. Aser iba mapa tajung nungji, asenoki jajatetra bangla, tetezü Tsüngrem nem taküm bendanga agütsür külen, pa tsüngdang asenoki oar jajatetra, tetezü Tsüngremer sentong tajung dang jagi asenoki arutetra bangla, aser iba lenmang nungji Khrista den jajatetra, asenok dak Khristai kechi preordained sa yuja kar, aji asenoki inyaktettsü. Aser asenokji temulung lemtetba Khristar kiliji asüja ta sür. Anungji, asen yanglusang, Tsüngremer nükjidong anasai arutetba, aser aji inyaka pa den litetbaji temulung lemtetba kilirji asütsü. Temulung lemtetbaji, nai koda olua inyak, mesüra bangla nai koda ila inyak, iba dakji metaloka mali aji. Saka na kechi aka, mesüra bangla naji kechi lir, iba dakji alang, nai kechi inyak ta asüba jagi dang temulung lemtetbajibo sayuja ta sür. Nai tuluka inyaktettsü akok. Saka Tsüngremi na yangludang iba dak nungjagi tuluba inyaktettsüba ka yanglua yuja lir süra bangla, na inyakba jagi, na Tsüngrem tsüngda faithful sa alitsübaji metemsü asütsü akok aji. Mesüra bangla nai tila ka dang inyaktettsü akok. Saka Tsüngremi na ibaji dang inyaktettsüsa na yanglua lira bangla, Tsüngremi ne dak temulung alemtsü. Süra temeim adianu, Tsüngremer nükjidong angateta pa dangi aruba, aser Tsüngremi ne nem kechi agüja lir, aji temi amshitepa nungji na temulung lemteta lir asü mali aji. Iba faithfulness dakji ajemdaker Kibubai kenü ne dang lalia tajung aser temulung lemtetba kilir ta ajatsü. Anungji Tsüngremi na kechi koma yanglua lir, iba ama takümji Tsüngrem tsüngdang nai agütsüta, iba takümji Tsüngrem tsüngdang faithful sa na lir asü masü. Ibaji lira bangla kenü, Tsüngremi asenoki ajaki yongyaba olaji ne nem agütsütsü. Tasembuba ojangji, available. Tajung aser temulung lemtetba kilir ka sütettsü asoshi, asenok available asübaji, amshitettsüsa asen taküm yutsütetba, mesüra bangla amshitettsüsa asen taküm agütsütetba ibaji tongtibanga ta angateter. Asenoki Tsüngrem tsüngdang, arogo tsüngdang, asen nüngdaka aliba meimchir tsüngdang available sütetra bangla, aser asen taküm rangbenji amshitettsüsa asenoki agütsütetra aser asenok takümji yutsütetra bangla, aji temulung lemtetba takümji asütsü. Tsüngremi asenok nem mapang aben, pa tenzüktsü maongka agütsür. Saka aiben asenoki asen taküm junga alitsü asoshidang, bilema, pei asoshidang inyaker, meimchiri mia nung ibaji lir aji. Kechiaser asenoki tangar nem asenok ya sabua meimdaktsüner. Tangar tsüngdangji asenok tajung südaktsüner. Aser tangari asenokji junger ta asenoki shidaktsüner. Anungji iba asoshi asenoki tajungtiba inyaktsü meranger. Saka Tsüngremi asenok kümzükba nükjidong, aser Tsüngremi asenok ajabajibo iba kecha asoshi dangjibo masü. Saka Khrista asoshi, arogo asoshi, Aser nüngdakba nüburtem asoshi available süa alitsü aser tenzüktsü asoshi Tsüngremi asenokji kümzüka ta sür. Anungji, naji available sütetra bangla, Tsüngrem tsüngdang tajung aser temulung lenba kilir ka na asütsü. Mezüng Johan tapu 2 tokong 28 nung ni ano azünger, aser tang tebusangtem, Khrista dak liang. Anungji, pa jungkai adokdang asenok tasü aitsü, aser pa tanaben arudang, pa tsüngdang asenok mak masütsü. Nai Khrista dak litetra bangla, aser ni Khrista dak litetra bangla, naji, niji Khrista asoshi available asür aji. Na Khrista dak lira bangla, na Khrista denji teti lir. Aser Khrista asoshi available süa nai atatetra bangla, pa tanaben arudang, pa tsüngdang asenok mak masütsü. Tetezü, pa tsüngdang takizüktettsüsa asenok aji alitsü, pa asoshi tajung aser temulung lemtetba kilir ta pai na agizüktettsü, ni agizüktettsü. Tsüngremi amshitettsüsa asen taküm yutsütsüba, aser Tsüngremi amshitettsüsa asen taküm agütsütsübaji temelabo masütsü akok, saka tamakoktsübo masü. Tsüngremi asenok dak nungi ibaji akiner aji. Anungji Khrista asoshi, arogo asoshi aser nüngdakba nüburtem asoshi available asütsü asenoki merangdi. Khrista dak amangba aser Tsüngremi kümzükba nübur ka ama asenoki ibaji inyaktsü tongtibang. Anungji asenoki ibaji merangdi. Ni amanger, ibaji ajanga na Tsüngrem asoshi tajung aser temulung lemtetba kilir kaji sütettsü. Tatemsa pezübuba nung, pezübuba ojang ka shinübaji teachable, teachable. Tsüngrem tsüngdang tajung aser temulung lemtetba kilir ka sütettsü asoshi, naji teachable, sayudaktsütetba taküm ka asütsü nüngdaker. Sayudaktsütetba, ni metet, ni ashi. Tangar dang nungi tangar ya shibajibo kecha menüngdak, ni meteta lir nung ta asüba tangatetba to masü. Saka teachable, tangar dang sayudaktsütetba taküm asenok asütsü nüngdaker ta sü. Tamanger kaji, Yisu Khrista tesayuba o, laishiba koba lir, iba nem sayudaktsütetba taküm asütsüla. Tsüngrem o kodaka asenoki azünger, Tsüngremer kodaka asenoki temulung agüja bushir, pa tekaji Tsüngrem o jagi asenok dang sayur aji. Asenok koba nung tashi mait ali, ibaji asenoki Tsüngrem o azüngba ajanga meteter, ano pa den tali temulung lemteta alitsüba Tsüngrem o nungi asenoki angazüker. Aser iba jagi asenok tajung aser temulung lemtetba kilir kaji kümdaktsür. Anungji, tajung aser temulung lemtetba kilir ka kümtettsü asoshi, tesayur tetsüngzüng dang mener angazüktsüla. Tetezü, Tsüngrem chir shiaji, Tsüngrem o tesayuba koba lir, laishiba tesayuba koba lir, pa chir ka ama, pa tsüngzüng nung mener, Tsüngrem o tsüngzüng nungji mener külen, asenok sayudaktsütetba taküm kaka asütsübaji tongtibang. Tsüngrem o azüngtsüla, Tsüngrem o nem asenok sayudaktsütsüla. Laishiba Tsüngrem o koba lir, iba jagi Tsüngrem o asenok dang bener arutsür. Anungji aseni amangba Tsüngrem shiba lir, pa tsüngzüng dang mener Tsüngrem o nemji asenok sayudaktsütetba taküm sütettsüla. Laishiba tesayuba ajanga asenok temeshiba nung indaktsür. Koda kuli sütsü, ibaji asenok dang sayur, aser Khrista den alitsüba asenok Tsüngrem o tesayuba ajanga angazüker. Anungji, Tsüngrem o nem sayudaktsütetba taküm, teachable taküm kaka asenok asüba ajanga, tajung aser temulung lemtetba kilir kaji asenok sütettsü. Aser Tsüngrem o nung sayudaktsütetbaji dang masü. Saka asen adianu nem, metemsür nem, mesüra bangla nübur balala nem, asenok taküm ajungtsü asoshi, lenmang shitak baleni aotsü asoshi, ni metetbaji teperi masü, nai metetbaji teperi masü. Anungji tajung asoshibo tangar nema sayudaktsütetba taküm, iba space ya asenok taküm nung alitsübaji kanga dang tongtibang. Iba jagi dang na aser ni tapensaba küma yanglutettsü. Asenok Khrista dak amangba purtem ya, pa chir ka ama, Tsüngrem dang tenzüktsü kümzükbatem lir ta ni lepshir. Aser kümzükba nükjidongji atalokdakja, shirnoki Tsüngrem dang tenzükteter item dangji kenü Kibubai lanlia tajung aser temulung lemtetba kilir. Na ne kibur tepelak daki yang ta shitsü. Aser asenok tamangertem asoshi tematiba alizüng. Aser aseni yongyaba tulutibaji ibaji lir. Anungji asenok taküm nung iba jenjang ajangzüktettsü asoshi aika rongnung ni tanap ojang pezü lemsatepok. Be saved. Kija taküm kümzükba tejangja akaba taküm asenok asütsüla. Tanabuba nung faithful. Asen dak kechi lir, iba yariji Tsüngrem tsüngdang shitak litetba taküm asenok asütsüla. Tasembuba nung available. Tsüngremi amshitettsüsa, aser nüburtemi amshitettsüsa, arogoi amshitettsüsa asen taküm yutsütetba, agütsütetba taküm asenok asütsüla. Pezübuba nung teachable. Sayudaktsütetba taküm. Tsüngrem o nem, Tsüngremi mulungba nem sayudaktsütetba, Tsüngremer tesayuba agizüktetba aser inyaktetba taküm asenok asütsüla. Itemji asenoki asen dak atalokdaktsütsüra bangla, Tsüngremi na kümzükba nükjidongji ne dak ataloktsü, aser Tsüngremi kenü ne dang lanlia tajung aser temulung lemtetba kilir ta ashiba nai angashitsü. Asen tesayur sanüker, Reverend Tiariba Yimchen, külem tenzüker ka ama lisem arudang, item qualifications ajakji pa dak lir ta repranga arogo. Tanü asen arogoi, ne tenzükba asoshi lanlia tajung aser temulung lemtetba kilir ta shia na moatsür. Ano mititemi Tsüngremer wadang nung tenzüka lir külen, kenü Kibuba nung ya kasa temoatsüji agizüktettsü asoshi moajang ta arogoi na sener kibong asoshi sarasademtsür. Tsüngremi pa o ajanga tangashirtem ajak maneni moajang. Khrista dak liang aser pa tanaben arudang, pa tsüngdang mak masütsü. Tsüngrem o tulu ajanga arogopur ajungshi nung asen sanüker dang kanga dang pelar, ne taküm aser ministry iba arogo asoshi ano tali tejangjaba nung aser tajungketba nung amshiang ni ta onok sarasadem. Asenok ajaki shilem agia tatem küma ken ka tendi. Tatem ken number 391, 391, 391, Ya Tejangja. Asenok ajak külemi noktaker tendi. Yisu kü meyong ya tejangja, Tsüngrem metettsü ya koda tajung, pa ya lang Kibuba sen manger, pa nelai süa ni merüktet. Ibai kü otsü, ibai kü ken, maneni Kibuba asangtsü. Ibai kü otsü, ibai kü ken, maneni Kibuba asangtsü. Bendanga tenzükra pela lir, pela tulu kenüklai arur, tenyari ola metangoktsür, yimli bilem o meyimutsü. Ibai kü otsü, ibai kü ken, maneni Kibuba asangtsü. Ibai kü otsü, ibai kü ken, maneni Kibuba aotsü, pei pai kü ken, maneni Kibuba asangtsü. Amentsü. Tenüngsang aser tetushi ajak Tsüngrem meyong lir, saka ya mashi mapensa ta bilem nung, idaki asen sanüker kinungtsü Mrs. Omen Sangla, nai asen sanüker ajak nung teyarir tajung ka ama yariba asoshi, asen sanüker tanü tashi tongteta lir. Anungji la danga kanga dang pelar ta asüba lemsateper. Ano iba den külemi Reverend T. Ariba Imchen aser pa dang onoki staff temi kanga dang famously known as Mesü Janu ama tetsüng pongba sang. Aser ni amanger asenok ajaki iba nungji hao ta asütsü, pa danga kanga dang pelar, idaki noktaker külen pa tejak erbangdang, ni mezüngbuba iba arogoi arudang, pai kü dang oa shiba ni mama tokteter, aser ibaji kanga dang sasha sasha merenshiba o ka liasü. Aser aji ni pa den lia aodangang aji pa yimya ta meteta arudang, ano tali temoatsü angu. Aser pai iba anogo kü dang o ashiba do tang tashi ni temulung jang nung yur külen pa ama tenzüktsü iba arogo nung meranger. Asen sanüker danga kanga dang pelar. Iba tekülem nung Tsüngrem atenba asoshi, aser iba tekülem nung asenok idaki mena lirtem arua mentetba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Iba tekülem nung amenba ya, hao, asenok renemer külen asenoki mulungteter arua mena lir, saka Tsüngremi nokjidong ka atema ita iba tenla kidangi na mendakja lir. Anungji iba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, aser maneni iba tekülem tembanga sentong nung aliba ama Mr. Kikhüm Imchen pa dang amen ashitsü asoshi tang mapang agütsür. Asenok den sarasademdi. Temeranger, ozü takoksang, taküm aliba Tsüngrem, ya tashi nai onok ania aru nung, Kibuba na nem tenüngsang asoshi kodang tulu agütsür. Ne dang sarasadema, renemba ama, tanü iba Dimapur Ao Baptist Arogo nung ne tenzüker aika lir saka item ajak tajung rongnung tajungtiba aser senior most Reverend T. Ariba Imchen toklang tenzükba mapang nung anenzüsa anema tokja nai yaria yimti nung tenüktangba kecha mali iba sentong tajung sadam sadema sadoka agitettsüsa, O Kibuba nai moatsü nung onoki na nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Ao atangji Kibuba, na tenzükba wadang nung noktaker, nübu tajung aika nai aniogo ni. Parnok kümzük matongdang yamaji nai meima aniogo saka na tenzüker shiba tanü yangi pirula kir. Pa aser par kibongbo nai kanga dang meima küm 35 ser, ita 5 ser, anogo 5 tashi Kibuba, nai ya tashi aniaru, nai alizüng tongdaktsüba asoshi, O Kibuba Yisu onoki ne tenüng asanger. Tanüba aser par kibong iba tenzükba wadang nung anenaka Kibuba, na maru tashi, ne dak tamang tuluba yur, mangdang nükla tajung yur, O Kibuba Yisu anema neni na tenzüktettsüsa, pa aser par kibong nem nai anema aliba taküm tajung moajang ni ta, taba nung aliba arogo purtem ajaki tamang sarasadem, O Kibuba Yisu nung ne dang mepishir. Tanü onoki iba sentong nung Kibuba sarasadema tenzükba ama sentong nung agüja lir ajaki ne tenüngsanga Kibuba Yisu nüburtem ajak temoatsü ngudaktsüogo. Talisa ano Kibuba ozü sanüka ajanga ne o ajanga onok moatsüogo. Kibuba kanga dang pelar. Onok sentong ajak temang aru nung, pei kidangi shilangdi, Tebu temeim, techir taochi, Tanela Temeshi, tang aser teti onok ajak ne tanela liajangda, sarasademer sentong ashi ajak ne meyongsang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, agi onok moajang. Amen. Thank you, Yongkang, and thank you, Marcel.